Amangboru nami Panjaitan. Ai dia iboto nami. Oh, gitu. Oh. Jadi i do to, do lae. Nang bere niba. Dison ro hami hulahulamuna marga Manalu dohot saluhutna angka holong ni hulahulamuna. Las ni rohanami, las ni rohamuna i do tong dohononnami tu hamuna. I ma di na manjalo pamasumasuon pardongan saripeon berenami di tingki on. Jadi las ni rohanami di sipatupa marga Hutasoit di dohot adat na gok tu hamuna marga Panjaitan hulahulana. Jadi hami pe tong marlas ni roha disi. Dison hami angka tulangmuna, angka hulahulamuna, mandok situtu hami tu hamuna, di na laho mangungkap pardongan saripeon hamuna. Di sada ni rohamuna na mangungkap pardongan saripeon i, ingkon sada ma rohamuna di na mangulahon di angka pargotanganmuna. Unang songon daion duang. Songon ada hamu songon daion lae. Das situtu nangkaningan na manjalo hamu pamasumasuon pardongan saripeon sian bagas ni Tuhanta i marnida na naposona. Asi ma roha ni Tuhan. Sai dilehon ma di hamu angka gogo hahipason dohot angka rejeki, ditambai Tuhan di hamu angka pansamotan i. Dohononnami ma songon hata situatua, jumolo ma dohononnami tu laenami dohot ibotonami. Di hamu laenami dohot ibotonami, dohononnami ma songon hata situatua na mandokkon: Andul hadungka ma togutogu ni lombu, andul hadungka ma togutogu ni horbo. Penggeng sarumatua ma laengku dohot ibotongku, biring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos songon i ma tutu di hamuna berenami dohot hamuna dua. Dung dipasahat jalo hamu tutu pamasumasuon i sian Tuhanta marhite naposona, hami tong dohononnami do hata pamasumasuon tu hamuna di berenami. Songon nidok angka natuatua, bintang na rumiris ma togu ni sumorop di natuatua. Anak pe hamu riris di joloan ni ari on, boru pe rohamuna ma i sahat sarumatua. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean tu baros. Nunga sahat dibaen hamu ulaon adat, i ma pamasumasuon tong di bagas tingki on. Sahat ma hita tu mangolu, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. dope na pinasahat ni bona ni hasuhuton, las ma rohamuna amang, tulang dohot nantulang, ompung. Jadi on pe parmusik nami. Baen ma gondang somba-somba yang sahut. Diparbudu-budu Ho Tuhan, dipalua Ho do ahu sian sude angka dosangku. Didongani Ho do ahu, diurupi Ho do ahu, di sude na masa di ngolungku. Ai Ho do Tuhanku. Ai Ho do Rajaku. Dame na sumurung diampean Ho tu ahu, patoguhon rohangki asa margogo. Ndang diloas Ho ahu marsak, ndang diloas Ho taridu, mangadopi parngoluonki. Ai Ho do Tuhanku. Ai Ho do Rajaku. Hami na matua na mandok, asa bangun ma tong na marhalto, dolok na i ma tong na marrobean. Horas ma hami na manjalo saluhutna hula-hulamuna. Tu gandana ma di hamuna pasu-pasu Tuhan i, sian ni na mangahean. Mandamang ma sitio tilok, sedo ma na tu hasahatan. Sahat, sahat dison, sai sahat ma tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma. Sian hula-hulamuna, manang tulangmuna, marga Sinurat. Partingkian ma tapasahat tu Amanta Panggabean Basa, tongtong do hita di iring-iring sahat tu sadari on, na gabe do hita manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, i ma bere nami si Gokles dohot inang boru Panjaitan. Di hamu amangboru nami, i ma Ompung Paul Doli dohot Ompung Paul boru, boru Sinurat. Halo to. Songon hata ni na tua-tua na mandok na ito, harana ni siulang ma i hatubuan ni rengge-rengge, horas ma hamu ito. Dohot dipaingot Debata ma tu jolo ni ari on, di hamu angka pandarangan. Emma tutu. Las tutu do roha nami songon angka tulangmuna, di hamu, tarlumobi di bere nami, i ma si Gokles. Di hamu bere, dohot ho inang boru Panjaitan, nunga jalo hamu be, i ma pasu-pasu pardongansaripeon, i ma sian amanta pandita, jolo ni ari on, sai las ma rohamuna. Ingot, sai be pestamuna on, ito na marhuria do hamu. Asa ditiuri Tuhanta Debata di hamu angka pasu-pasu dohot pandarangan. Ndang adong na tupa, molo maradophon Tuhan Debata. Ingatlah, semua itu akan dijadikan Tuhan sama hamu. Semoga di hari yang berbahagia ini, kita saling berbagi kasih, saling ingat akan Tuhan dan saling mendoakan. Jadi, ibadah, ate ma parjolo hata Tuhanta Debata, ala nunga manjalo pasu-pasu na pinabut sadarinya, bere dohot boru. Jadi, huberehon hamu ma di bagasan rohamuna hata ni Tuhan i ate. Pos do rohangku bere dohot boru. Na boi do dos rohamuna di parrumatanggaon i ate. Boi hamu na tau tu parjalanan. Ibadah sai asi ma ni Tuhan, ditambai ma di hamu rejeki ate. Songon i ma do hata sian Tuhan. Akan dosa. Ingat akan Tuhan. Mudah-mudahan ulama, bapak-bapak, kita punya anak. Amin. Jadi, kenapa? Takut akan dosa. Tapi baik. Ya? Jadi, mana kali ini? Kalau jujur mati, lebihan, kita mau mengalahkan. Bona tulangmuna marga Nababan. Adong ulos na laos pasahaton nami annon, otik so sadia pe tulang na laos pasahaton nami. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe tongtong. Emma tutu. Tulang. Bujur ma i tu topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Songon i ma jo hata sian hami. Tung na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean, ate. Mudah-mudahan sai gabe rumah tangga na hasea ma hamu di jolo ni natuatua, keluarga, di jolo ni natorop, tarlumobi ma nang di adopan ni Tuhanta, ate. Jadi songon hata ni umpasa ma dohonon nami, laklak di ginjang ni pintu, singkoru di dalam golom, maranak ma hamu 17, marboru 10. Songon i ma hata sian hami, tulang na robot Panjaitan. Setelah